اروح اروح. يعني le trac فيها راني خايفة شوية، وربي اللي فيها الخير ربي يجيبها ان شاء الله. شوية ماشي بزاف، le stress هذا تاع le premier jour لازم يجي، mais ان شاء الله من بعد يتنحى. اسم نقولوا شغل c'est un bac normal هكا، c'est un examen comme les autres. كي تقول لك شغل في physiquement مليح، psychologiquement شغل هكا déjà انا je suis préparé شوية. راني bon بصح يعني c'est un bac comme tous les autres، نقولوا c'est un examen comme tous les autres.